Dèyaq gø pèmè nvmchvng rìé, kàngpè Yesu nø nárni angkàng pè íe wa we vní wál wa wál mvshǿl cè kèní nònggùn lushìlv́m weí. Màtí 12 tut 8ciq taq vsvng angcè pè nø nárniò angkàng pè ǿngàe wae. Yehowa Gvray nø nv̀mlat tiq taq ang vdè svng kàgvp dvrá ku taq kà shvbóng zíshì yà ngì we íe. Werì svng èyà ngò dvgvp yadø yv́nglv́m dvdvmlv́m v̄le. Gvray shanshér pvlàcè kèní dvzv́r Màtíí nø kàngpè Yesu svng angò bø̀ng dvgùng, angò bø̀ng pòngbàng mvmé pv̀n kèní dvshvng yà ngà we yv́ngshìe. Werì dvgùng bø̀ng nø vsvng angcè pè, nárni angkàng pè, dvzømshú, shóngshì vtvngcè pè, Dawi angcè pè, noqngø̀m tø̀ng nø mvdv̀m té ring pè, Yona mvdv̀m té ring pè, cv́ngzàcè shìwøt mvrà rvt gur we ngá lò we vhǿ mò pè wa nø shø̀n yà ngà. Búngá mì kàru 20 tut 8ciq taq nárni svng shanshér dø shvgaq nø vpǿ ràe. Yakà nø noqngø̀mlv́m dang nvng cing we dvrá íe. Gvrayí zi we dvrá vl dø tiqdvchá nár shvngøt ni wani taq bv̀nlì washì lòng nø vléshì we íe. Nárni taq bv̀nlì wá mvdaq wa we kà taq Gvrayò bv̀nlì, Gvray dvgùng bunglv́m bv̀nlì, Màtí 12 tut 5ciq taq wa dø shvrúngshúrìí cv́n vléò we rì taq vléò rì gø chutnā we, Màtí 12 tut 3ciq kèní 4ciq, angmaq rà dvgvp wá vdu shvlē svng dvtú we kà v̄le. Ngà nø shvt núngpà mvdv̀mø mvré zā lòng svng shóngshø̀nge. Vrá Màtí 12 tut 11ciq kèní 12ciq namaq dvhø̀ taq vsvng tiq gǿ vyv̀ngcè tiq go vdá we dv̀ngkø̀r svng vjáá mì dvgvp wego mvlùò mvcìò vsvng v̄le ma. Vsvng nø vyv̀ng mvdv̀m té vpǿ we mø̀í ma. Wervtnø bv̀nlì shvlá rì nø nárni taq wàlv́m dvráe wa nø Yesu Kristuí shvngøt yà ngà we íe. Vjú vl we màvl we svng vwálshá rà we pàzí zikà íe. Vrá Moshi dvrá 10 dang kèní 9 dang 9ciq nø kàgvp angshv́r lvpat taq nø Gvray shóngnøt jejú dvrá dang dvdìò nø shvlá vtvng shvngøt dvzit we mòngkà íe. Shvngøt ni wani nárni svng cv̀nlv́m dvrá nø gvtvp nø dvtú shvngøt we mvyv́ngshì. Dvzv́r Poloí gø nárni svng vpǿlv́m rvt dvshat we kà shø̀n yà ngà. Kolose 2 tut 16ciq taq v́mlv́m aqlv́m rvt nø̀ gø bóy angni, shvlá angshv́r angni, mø̀íni nárni tiqnini rvtnø namaq svng kà leqmè rvtnvtnøng. Yarì nø dvgáni tuq ra rì ang bàngzì wa í rvtnø mvdø̀ng lòng nø Yesu Kristu lè íe wa nø shø̀n yà ngà. Yayv́ngø dvdvmlv́m tiqciq nø Yohan 20 tut 1ciq taq wa we nár nv̀mlat ni taq shvngøt ni wa ni mèpvng tiq ni svng nø nár ni í ráì nø noqngø̀m bv̀nlì wá lú nøtshà lòng íe. Weni taq Yesu Kristu nø dvgv̀m vdóng shì yv́ng kèní zuná mì chutchv́ng we bv̀nlì vtvng gø gømá mì ni íe. Kàngpè Yesu zuná mì weó vní ni wa ni taq ang lamboqrì svng vhǿ mòe. Yohan 20 tut 15, 26ciq taq, tiqná rò nv̀mlat ni taq shanshér pvlàcè lashì daqì wae. Dvzv́r 2 tut 1ciq taq shø̀ nòe. Lewi 23 tut 15 kèní 16 íe. Nv̀mlat Yesu Kristuò coqcv́nrì nø kàngpè Yesu shìá mì we svng dvda mò nø dvkǿmshì we nø weni taq vjú rø nò we nvng vkàngpè yaqdø̀ng v́mpà zidòng vmvtnv̄me wae. Dvzv́r 20 tut 7 ciq gvray bv̀nlì dvpvt rvtnø shvrúng gønpaq vlu gø weni taq shvrú ngòe wa. 1 Korintu 16 tut 1 ciq kèní 2 ciq. Shvngøt ni wani mø̀í ni nár ni nø kudø nø kudø vmø̀l daqì. Kàngpè Yesu Kristuí chutchv́ng we bv̀nlì nvng shì yv́ng kèní zuná mì we angni nø nár ni kàngpè Yesu nár ni íe. Weni svng tvleshì nø cv̀na nà we íe. Nár niò nv̀mlat ni bung ráì we nø mèpvng nø kàngpèò nár ni vpo ráì we íe. Yehowa gvray nár nárshì yà ngì ni nø shvngøt ni wani í nø vsvng rìí bv̀nlì wá dvgøm rà we tiq ni í nø kàngpè Yesu zuná mì we nár ni nø vsvng rìí lúnlv́m shøtshú vdá we lúnlv́m angni tiq ni í ráì we íe. Wa lòng shanshér mòngkà kèní yv́ng lún nì we íe. Iwe rvcv́ng cèrìí nø kàngpè nár ni svng chutchv́ng lún ni mø̀í nìnø shanshér shìlv́m ni mø̀í nìnø shìwvt mvrà dvm svng svrelv́m angni wa nø lv́nlv́m dvdvmlv́m mø̀í wa lòng vshashìe. Pàwá wani gvray pèí nø vsvng angcè pè vsvng cv́ngzàcè rìò shìwvt mvrà waq dv́ng bǿà we íe. Vmv́nglv́m tvrà kèní shèlut bǿshà rvtnø Yesu Kristu kaq vpǿ svre nø tní noqlv́m shvring shvtàlv́m í we íe. Vrá shvngøt ni wani gvray narshì yà ngì ni nø jejú lvpat kàngpè nár ni íe gø lv́n mvdaq. Darìò shvngøt ni wani nár ni nø dèni bàn taq nár vchuq ni íá mì vzv̀ng kaq gø vshǿnshaq íe. Yesu zuná mì ni nø kàngpè nár ni íá mì we íe. Yehowa gvray narshì yà ngì we shvngøt ni wani nø Yesu Kristuò dvgùng pòngbàng í we íe. Koloshi 2 tut 17 ciq taq rølv́m weí Yesu Kristu cúnshìá mì rvt lvpat angshv́r mv́n bǿà nø kàngpèò nár ni zuná mì ni kèní angni angyaq nø kø̀mzøp we jejú dv̀n shóng we lvpat íá mì. Kàngpè Yesu Kristu nø Israel Yuda vsvng rì dvhø̀ vdóngø vl dvgvp nár ni shvngøt ni wani svng cv̀n yà ngì. Kàngpè Yesu nø nár ni angkàng pè í dø tiqdvchá vléò we dvrá rì nvng cv̀nlv́m mvkø̀m mvzøp we kèní gø mvdóngaò nø shvngøt dvzit yà ngà we gvray íe wa lòng svng dvdvm laq rǿ ni pàmvrà.